Shalom, shalom, tshisamba tshia Nzambi, Nzambi wa mu diulu anubenesha ne lusa lua wa tshiendelela luikala kudi umue ne umue lua bionso inudi nuikalangana. Lelu ningikala mua kuakula tshilumbu tshidi tshitangila Eliya ne Elisha, diba didi Eliya usua mua kuambuibua, kadi muena mudimu uvua bikala nende anyi uh, koleka wende wa mudimu wa Nzambi Elisha udi muikala umulomba tshimua tshia mu bihedi bia nyuma bivua bikala nabi muena mudimu wa Nzambi. Nanku nituye kutangila ku mukanda wa Nzambi, ku mukanda wa Bakalenga muibidi, ku chapitre muibidi ne ku verset wa tshitemba udi muikala wamba nunku eu nimbala mu dina dia Mukalenga Yesu Kristo udi muikala ne muoyo. Une fois qu'ils allaient traverser, Élie dit à Élisée, dis-moi ce que tu veux que je fasse pour toi avant d'être enlevé loin. Loin de toi, loin de toi. Élie, Élisée répondit qu'il y a sur moi une double part de ton esprit. Élie dit, tu m'as demandé quelque chose qui est difficile. Alors, bana banzambi, Eliya udi usua kuambuibua, kadi udi wambila, eh, wambila Elisha bua ne, ndomba tshidi musua bua meme kukuesha kumpala kua meme kuambuibua kumpala kua wa tshiendelela ku ngangatayi bua meme kuya kudenga. Kadi Elisha udi muikale ulomba Eliya tshimua tshia bituha bia nyuma wakadi nenda Eliya munda muenda. Kadi Eliya udi wambila Elisha bua ne, udi mundomba tshintu tshikole, udi mundomba tshindi tshimua kukuesha to. Kadi tshindi meme mua kukuambila ntshia ne, hangikala mua kuambuibua, wewe untangila mesu eba ikala matangila mushindu udi ngambuibua, ni uhete tshidi mulomba, bualu bua tshidi mundomba tshiena nkumbana bua meme kuesha natshi to. Bualu bua diha dia nyuma ki meme udi mua kuesha natshi to. Anu hangikala mua kuambuibua, utete bua kuntangila, diba adi Nzambi wa mu diulu neakueshe lukeba. Buena kuleja tshinganyi tshisamba tshia Nzambi, hadi muntu muikale wenda ne muena mudimu wa Nzambi, anyi hadi muntu muikale ku makasa kua muena mudimu wa Nzambi, ne hadi muena mudimu wa Nzambi ukulomba ukuambila bua ne ndomba tshidi musue wa meme kukuenzela kumpala kua meme kuambuibua, ne muena, muena mudimu wa Nzambi wakalomba tshimua tshia diha dia nyuma, wakamulomba tshihedi tshivu tshikala munda muenda bua ne yeye henda muena mua kushala bua kubanga kuenzela Nzambi mudimu. Bana betu, tshilumbu tshinji nkubileja ntshia ne bualu buonso budi wewe ujinga bua ne watshiendelela Nzambi akuenzela, udi ulomba Nzambi, Nzambi udi ukuhesha tshidi natshi dijinga. Mbualu kayi budi buikale bukutatshisha munda muebe mu tshikondo etshi, muanetu wa balume? Mbualu kayi budi buikale bukutatshisha munda mua tshikondo etshi, muanetu wa bakaji? Bualu bua ndi nkuleja mu diba edi bua ne Nzambi udi capable, Nzambi udi habuihi bua kukuhesha tshidi natshi dijinga. Bualu bua ki meme muena budi bua Nzambi udi mua kukuhesha tshidi ukeba to. Ki meme muena budi bua Nzambi udi mua kukuhesha tshidi ukeba to. Bundi nabu mbua kukuatshisha ku meyi ne bua kuya nebe mu mitendelelu, kadi wa tshiendelela Nzambi wa mu diulu ki udi ufila tshidi disua dieba ne ki udi ukumbaja tshidi dijinga dieba. Bana betu, ndi njinga kuleja bua ne mu njila wa mitendelelu ki mudi Nzambi muikale wandamuna, mu njila wa kusambila ki mudi Nzambi muikale wandamuna. Mona diba didi Eliya usua mua kuambuibua, mukanda wa Nzambi udi wamba ne mvunda wakajuka. Hadi mvunda ujuka kumpala kua Eliya, kumpala kua Eliya kuambuibua, moni mbua kuhangisha muena mudimu wa Nzambi eu bua kuangatayi tshihedi tshiakajingayi bua ne muena mudimu wa Nzambi eu amushile. Mbuena kuleja ne mvunda, mbuena kuamba ne malu makole anyi ma tentation, ma programme onso adi mua kuimana kumpala kua muoyo weba, anyi ma difficulté adi mua kuimana munda mua mvua weba, diba didi Nzambi ujinga mua kukusamba. Ba bungi adi Nzambi ujinga mua kubelela meji mua kubasamba kudi ma blocage, ma freinage adi ala munda mua mioyo yabu, idi mua kubampesha anyi difficulté, lutatu kampanda ludi mua kubuela munda mua diku diebe, anyi kumona kua mfranga kudi mua kulua difficulté, idi mua kulua mu nzubu wa bua biuma, difficulté idi mua kubuela mu nzubu bua bualu bua masama, difficulté idi mua kubuela mu nzubu bua bualu bua dibaka, difficulté idi mua kubuela mu nzubu bua bualu bua mudimu. Kadi hadi malu a mikala akuluila munda mueba, muanetu, ki ntshikondo tshia wewe kutshioka to, ntshikondo tshidi mua kuimana kulu bua kuya kudi Nzambi, bua ne Nzambi amone mua kuhesha tshidi disua diebe. Disu dieba wewe muye kudi Nzambi, Nzambi udi uhesha tshidi natshi dijinga. Ke bua bualu kayi lelu udi mujinga ne mua kuleja ne hadi ujinga ne Nzambi akuenzela, udi utubila kudi Nzambi, ulomba Nzambi, Nzambi udi ukumbaja disua diebe. Munda mua mitendelelu udi uheta bana, munda mua mitendelelu udi uheta dibaka, munda mua mitendelelu mudi mudimu, munda mua mitendelelu ne Nzambi wa mu diulu udi ukuhesha disua didi musua munkatshi mua mudimu wa Nzambi. Ne mudimu wa Nzambi, bana betu, kabatu badiangatshila ne kabatu badiesha titre to. Nzambi ki utu ubikila bantu ubahesha mah, mah a nyuma. Maha nyuma udi muakala intercesseur, udi muakala evangeliste, udi muakala pasteur, udi muakala mu ministère yonso Nzambi mua kubikila. Nzambi ki udi uhesha bantu maha abo, kadi hadi wewe uye kudi Nzambi utwa binu kupala kwa Nzambi, Nzambi wa mu diulu udi kuhesha disua dieba. Anu muakabikila yi Samuel, anu muakabikila Samuel amu ki muakubikila kabidi Nzambi mundu wa muweba. Bana betu, mvunduleshana bwani tukwata yi Nzambi, tulamata yi Nzambi, Nzambi ni atuhesha maha a nyuma. Ki muntu wa habuloba udi mua kukuesha diha dia nyuma nansha, diha dia mu nyuma ki muntu anyi pasteur udi mua kuesha to, Nzambi ki udi kuesha. We mutu binu mulomba Nzambi udi kumbaja disua diebe. Nzambi mu diulu anubenesha ne Nzambi mu diulu anusamba. Nitumonana kabidi mu matuku akale mua kulu kumpala mu son wa trompette de salut bua tuetu kumona kabidi mua kuikila bikala Nzambi mutueshe ku mutshima. Nzambi wa mu diulu anubenesha, Nzambi wa mu diulu anusamba ne ditala dia Nzambi dikala ne umwe ne umwe udi mundonda munda mwa dibeji. Diha dia nyuma diakalomba Elisha kudi Eliya wakumwamba ne tangila kudi Nzambi, Nzambi kili mwakukwesha tobino hanshi ambila Nzambi di Nzambi na komba jitu sebe. Nzambi wa mu diulu anubenesha.